1 versus 31 in SFG2. Expert difficulty only. Korisa. Kamuka dyan rin classic nya fighter. Kuro dyan isa. Silindot po sila. Silindot po sila ka. Kapoy niya lang. Kapoy mag-machine gun. Hindi ko mag-shotgun ko. Kaya naman ko mag-shotgun. Mutla ko one hit. Shotgun lang ta. Ay, Manchester. Ikwang kog. Digul. Bagul. Babaw. Armor. Mas babaw. Yo! Yo! Alam kong iniwan, pero di ko kaya bumitaw. Okay. What the fuck? Okay. What the? Huh? Assault rifle. Simple but effective lang yun. Simple but effective. Yowo. Hindi ko na alam anong gagamitin ko ngayon. So, let's go for the AK-47 again. Okay. What the? Limit di ko ni sila dahil pagamitan ko ni sila put bullshit. Pagamitan ako nila put. Pagamitan ako put. Bawang naman. Atay. Okay. 1v1 oh. Like. Muna direra ta sa corner. Popcorn na. Kumakitan malagdim. Dili kumakitan kitaan ko. Yawa ang Chaom nang kunni. Hindi ko na alam. Your honor. Okay. One hit ko. Huh? I-hard lang tanay. Bullshit. Muka biyan. I-hard lang tanay. Muka. Here we go. Nigger. Dapat tay. Yawa. Headshot. Pang. Lo. What the oh crap. Lumayo ka sa aking things. Nika ba? Oh. Pew. Ano one hit ko puno mo dugo. What the hell niya di headshot. Replay. Kamu tikasan kamu buang mo. Come here. Say hello to Papa. Hello to Johnny. Keep. Tagatang ro. 59 ko dugo. I don't know if I will survive. I will not die. Sige lang kong heartbeat. Di ko mamatay. Yawan gawas. No. Lo, gago. Oh. Ano ba to? Anong buwang dito? I don't know.
Wamiyo, awana petinig. Wamiyo, awana petinig. So kami bab. Di nyo ako mahuli. Lul. Aha. Wamiyo, awana petinig. Awana petinig. Na di ka maigo. Igo kinig. Durog. Durog sagang. Sagang motherfucker ka. Sagang. Tangin nyo. Sagang. Sagang. Wah. Nawami nyo. Sagang. Sagang. Sagang shark. Patay ka sa akin. Sagang. Yawa di mo matay. Di mo matay. What's wrong with you? Prrrr. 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 Oh, chill lang. Chill. Tangin nyo ha. Kanina ko dyan. Awami yo. Wana Superman. Kuchil yung buwang. What the Awami yo. Awami Superman. Gabo. Lah. 3. Padre. Pataas. Areo. Silog like Marceline. Uy. Gago. Patay. Siya na lang isa. Marceline boy. Pshing. Noskop. Pang. Noskop oy. Oh. Counter terror. Garo mo. Yawa. Chill. Sorry na. Yawa ni damage. Okay ba? Mamo ko kibaon sa ending.